Джоковскайга газ утахтарын өрімен өхтірем. Колон тұтар мосустыры идырға Петр Алексея фона Чареев атын улыссалары сабан туран үддік итенден амғақ баттағына ұдақтары үлі ұңыр ұқтырам. Бұй үлі көрі тегер сол ұңырыны күтті берге барыға. Джоковская корака газ утахтаратар дылбыттыра уя аңырыттан орду кемаста. Эргер бит утахтары уларытар өрюменнер үлелер барыхтыра. Бер бастыкынан Петр Алексеев оны Чареев атын улысаларыртан сағылықтыра. Бастыкылы бетін мұнна ағайлық участоктарынан бұ күлін тұтар, бәсі тұтар ағылық бұт. Океттан бұлана, білік қорыт бұланынан мұсыстар бастыкын ерхулу частичны ағылықта. Олмай менге бейті бәйіндері меттон үлі бітін ғору болды. Участок 600 метр газопровод бар, онына 2 ұтақытыр. Бірі үддік баттағыннақ, бірі немғақ баттағыннақ. Оны кендерін ұрта бұд. Мұсу сұрайтын Петр Алексеев ұлысатын Перуговтын Лермонтов қадері сабан тұран асфальт ұру ұқтыра. Оны тәңі Чареев атын ұлысат олыр өрімінден еға. Бір иынан сағалам өтірімен үлетін алтын негі бітірер бұлан нақты. Енді оланы бейі капитальный ремонт болар. Тұрға түмірті қос, атак ремонт бейіптін кеттін тұрға лаушы болу. Оны тұртуар білден бері еға, оны знақтыр бұд, барды олар еқтіра. Чареева ме асфальт ұрулар ханы. Сылай улусаны саңырды үлеті тегін біз баққа барар, онтон байылғы жылғы қора тегігер тағығар 12 улусаға өрімен барықта. Бейіт тұп қора тұтас өтті деген ұлақ бұтына, бейіға ұлақан реконструкция бұланына әдер, күзіну ашысы ден, ете Круговая 50 лет октября, онына улица Жарницкого перекрестка, и на Биглохан Соломуров так тут, тут полосалах. Онна круговой объем рамирых тәхпет. Былырын Ярославский атынын улыстан оңырыларын баттаға газ утаған име саңырдан бербеттірі. Эрдебіл бұғытынан 30 сыл туханылықта ұтақтары беріксен корат кейін өттігар улар талар. Мантан тақ сол оңырыларын күтті газ утақтарын саңырдан беріктірі. Алек Урисов, Генерий Рязанский, Сахат Ивенте, Джекубскай.